Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, marhitehite Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, anak-anak kami yang diberkati, yang akan menerima apresiasi dari gereja HKBP nanti, firman Tuhan yang menyapa kita, mamangkulingi hita saluhutna, tersurat di Matius 14 ayat 22 ro di 33. Tapaihutihut ma. Dung i didasdas Jesus ma angka siseanna marparau pajolohon tu bariba an, asa dipamuli jolo natorop i. Jadi dung saut dipamuli, nangkok ma sasadasa tu dolok martangiang. Asa dung bot ari, holan sahalakna nama disi. Alai anggo parau i nunga tarholang sian pasir, jala disosak galumbang i do nasida, ai alo do alogo i tu nasida. Jadi martahi-tahuan manuk, ro ma Jesus mandapothon nasida di sisik ni tao. Jadi dung diida sisean i Ibana mardalan di sisik ni tao i, marlangan ma nasida, dirimpu tondi, pola mangangguhi be nasida sian biar ni roha nasida. Alai pintor dipangkulingi Jesus ma nasida, ninna ma: Pos ma rohamuna, Ahu do, unang hamu mabiar. Dung i ninna si Petrus ma mangalusi Ibana: Ale Tuhan, anggo Ho do hape, dokkon ahu ro mandapothon Ho mardalan sian aek i. Gabe didok ma: Ro ma tong. Jadi mijur ma si Petrus sian parau i, mardalan sian aek i mandapothon Jesus. Alai mamereng alogo na gogo i, mabiar ma ibana. Jadi naeng lonong ma, gabe dijouhon: Tuhan, palua ahu. Jadi pintor disurdukkon Jesus ma tanganna manangkup ibana, jala didok ma tu ibana: E ho siotik haporseaon, aha ma pola ganggu roham? Laos bongot ma nasida tu parau i, jadi so ma alogo i. Jadi disomba halak na di parau i ma ibana, angka ninna ma: Tutu do ho Anak ni Debata. Olat ni do sahatna. Di hamuna angka damang dainang, hahaanggingku pinaribot di bagasan goar ni Tuhanta, Tuhan Jesus. Di bagasan minggu sadari on, dijouhon do tu hita asa lam tangkas marpos ni roha di Tuhanta i, jala unang hita mabiar mandalani sandok gulmit ni ngolunta ro di angka na tahop tu ngolunta marsadasada. Atau dalam bahasa Indonesia, Tuhan Yesus datang menyapa kita semua pada hari ini, "Tenanglah, jangan takut," kata Yesus, "Aku ada bersama-sama dengan engkau." Huria ni haholongan ni Tuhanta, sude do jolma adong be parungkilonna. Sude do jolma adong be hamaolon na niadopanna. Sude do jolma adong be na mambaen dokdok dihilala ibana di pardalanan ni ngoluna. Tidak ada seorang pun manusia di dunia ini yang luput dari permasalahan kehidupan sehari-hari. Semua pasti ada. Meskipun berbeda-beda atau tidak sama beratnya. Tapi yang pasti, semua kita ada pergumulan masing-masing, semua kita punya beban masing-masing, semua kita punya pergumulan masing-masing, tidak terkecuali anak-anak kita yang akan menerima apresiasi dari SD, SMP, SMA, bahkan yang sudah mahasiswa. Di jolo ni turpukta on, nunga taboto naung ditamuei Tuhan Jesus 5.000 halak, holan baoa dope na dietong. Jadi molo dohot be sada be inanta, sada ianakhon sasintongna, berarti minimal di angka, tabaen ma jo 15.000 sahali mangan, marhite-hite dua dengke dohot lima roti. Alai boi do gabe asing pangantusion ni angka na torop, termasuk angka sisean, laho mangihuthon Tuhan Jesus i. Bah, suda bo hape na mangihuthon Tuhan Jesus on, nang so mangula boi pintor mangan. Sian sisean i asing di bagasan rohana. Berarti molo terus tapaihut-ihut Tuhan Jesus i, ndang sala molo tapatujolo ibana gabe Mesias politik. Laho paluahon bangso i sian gomgoman ni Rom hatiha i. Hamuna angka damang, dipature Tuhan Jesus do pangantusion i. So tung holan ala sipanganaon i ro nasida martuhan. Manang gabe so tung gabe alit marhite angka sisean i, di na dipaihut nasida Tuhan Jesus gabe Mesias politik di tonga-tonga ni ngoluna. I do ra rajuman angka amang dohot inang, umbahen dipamuli Tuhan Jesus angka na torop i dung jolo mangan. Jala laos ihut ma muse disuru Tuhan Jesus angka sisean i laho manaripari tu bariba ni sunge i, tu bariba ni tao i, ala Jesus sandiri pe didok nangkin di turpukta i naeng martangiang tu Debata Ama. Ndada na so lomo roha ni Tuhan Jesus i umbahen na dipamuli na torop dohot angka sisean i. Alai naeng paborhaton ni Tuhan Jesus nasida paturehon pangantusion dohot motivasi na sala di na mangihuthon Tuhan Jesus on. Termasuk tu angka siseanna i naeng dipatoras pangantusionna. So tung gabe dipaorot tu Tuhan Jesus Sipalua i, gabe Tuhan Sipalua songon pejuang politik di tonga-tonga ni bangso i. Hamuna angka damang dohot dainang, di naung tajaha nangkin di ayat 24, didok disi, alai anggo parau i nunga tarholang sian pasir. Di hata Indonesia didok beberapa mil. Alai disosak galumbang i ma nasida. Ai alo do alogo i tu nasida. Hira na tumangkas do molo tajaha pandohan alogo on di hata Indonesia, i ma angin sakal. Di Injil na deba nari diterjemahon do alogo na dison alogo lubis. Ndang marga Lubis maksudna. Alai patorangkon sada keadaan ni angin na ro sian dua arah, na masialoan gogo, mambahen parau i ndang morot. Ndang maju, ndang mundur, alai hot di tempat. Marhite-hite alogo na gogo i. Hamuna angka damang dohot dainang, nang pe dao hape Tuhan Jesus naung holang sian angka parau ni sisean i, alai ditatap Tuhan Jesus do nang sian sihadaoan hape na masa di tonga ni ngolu ni angka sisean i. Manungguli hita do on, asa molo tung sipata hira na dao hita manang Tuhan i sian hita, alai anggo marhite turpuk on daong, ditatap do. Sian sihadaoan pe diida do songon dia hita. Diboto do na masa tu hita. Diboto do na ro galumbang tu parau ni angka sisean i, na naeng mangalingkuphon nasida. Jala molo tapamanat muse di ayat 25, na masa i partingkianna i ma tahuak, laho tahuak manuk. Di hata Indonesia didokkon kurang lebih jam 3 malam. Diantoi Debata do ngolunta di ragam ni galumbang na taadopi. Ro do Ibana mandapothon angka sisean i di bagasan partingkian na mansai riskan situtu. Molo boi jo tabayangkon nuaeng marparau hita di Tao Toba, borngin, golap, marputar-putar, ndang marhusor, manang na tu siamun, manang na tu sihambirang, dung i ro ma bohi na so apala tangkas tatanda mardalan di sisik ni tao i, pasti mardomu mabiar. Na mansai dokdok, rap dohot biar na sumalin, marhite-hite tondi, didok di hata Batak, di hata Indonesia didok nasida hantu. Tontu molo tabayangkon marparau hita di Tao Toba, on ma nuaeng pangisi ni Tao Toba, on ma berarti na pamauphon hita, hamatean nama on, ningonon ma ra aut sura taadopi sisongon i. Ndang marsombu-sombu hape Tuhanta Tuhan Jesus, nang pe naeng manongnong angka sisean i di parau i. Ro do Tuhanta i manopot nasida. Ini mau mengatakan Tuhan tidak pernah membiarkan kita hanyut dalam tantangan dunia ini. Tuhan tidak pernah terbatas jaraknya melihat kita dalam berbagai pergumulan yang kita hadapi dalam keluarga. Pertolongan Tuhan selalu tepat pada waktunya. Dia hadir menyapa para murid yang sedang bergumul itu. Hamu angka damang dohot dainang, laos i barita tu hita mandok, pos ma rohamu, unang hamu mabiar. Tudoshon na marparau i do nang hita di ngolunta sisonari. Anak-anak muda mengatakan tidak ada lautan tanpa gelombang. Ndang adong laut na so marombak. Songon i do ngolu ni hita di hasiangan on. Mansai godang angka galumbang ni parngoluon di parahunta i, di keluarganta i, di rumah tangganta i. Sosak naeng mangaronom keluarganta. Molo tapadomu jo nangkin angka damang dohot dainang tu epistelta, Psalmen 62 i. Holan tu Debata sambing do ahu marhuraja. Hanya dekat kepada Tuhan saja aku tenang. Tidak ada opsi yang lain. Saat seseorang bergumul dalam kehidupannya, pemazmur Daud itu mengatakan, "Hanya dekat Allah saja aku tenang." Molo tajaha tong di ayat 4 dohot 5 nangkaning Psalmen 62 i, meskipun Daud merasa tenang dengan Tuhan, tetapi bukan berarti masalah selesai. Oleh karena itu, apa artinya tenang, jangan takut? Ini memberikan kita sebuah cara pemahaman baru terhadap pergumulan kita. Tenang bersama Tuhan itu bukan berarti segala sesuatu masalah lari dari hadapan kita, tetapi tenang bersama Tuhan ialah kita bisa tenang menghadapinya karena Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Jadi tarhubayangkon songon on ma rupani molo naeng mintop pangkilalaan ni sasahalak mangadopi na maol di ngoluna, dung i ro ma Tuhanta i mandok tu hita, tenang ho. Rap hita mangadopi, ison do ahu donganmu laho mangadopi. Tapi masalah itu tetap ada di situ. Namun kita tenang karena ada Tuhan bersama-sama dengan kita, kita tidak dibiarkan menghadapinya tanpa Tuhan yang berkuasa menolong kita. Hamu angka amang inang, didok si Petrus ma rap dohot angka sisean i, di hata Indonesia ma didok, tadok rupani hantu. Sebegitu lama mereka sudah bergaul, berinteraksi dengan Tuhan, tapi mereka tidak mengenal bahwa yang datang itu adalah Yesus sendiri. Nda jotjot do sasintongna nang ngolunta on. Molo dung ro jala rongom angka masalah di tonga-tonga ni keluarganta, na jotjotan do sai hira na so tatanda Tuhanta i na saleleng on, tingki marende hita, tingki martangiang hita, tingki markoor hita, gabe songon na buni do ibana. Ala dao umbalga masalah i taida sian bohi ni Tuhanta i. I do umbahen ndang ditanda angka sisean i dohot si Petrus Tuhanta Jesus gabe didokkon tondi manang hantu. Alai ndang pintor ditadingkon Tuhanta i nasida, ai so ditanda hamu hape ahu, ba laho ma ahu, ndang inna rupani. Alai dipangkulingi, pos ma rohamu, dison do ahu. Ahu do on, ninna maradophon angka sisean i. Manangihon soara ni Tuhan Jesus i, gabe mananda ma nasida. Sala do hape nasida mandok tondi manang hantu na ro i. Alai gabe didok nasida ma, ale Tuhan, anggo Ho do hape, Dokkon ahu mandapothon ho mardalan sian aek i. Jala di ayat 29 didok Tuhan Jesus i, ro ma tong. Dung i mijur ma si Petrus sian parau i, mardalan sian aek i mandapothon Jesus. Ternyata di tingki mijur ibana sian parau i, fokus ibana marnida bohi ni Jesus, aman do pardalananna i. Alai memang mangihut ma di ayat 30, mamereng alogo na gogo i, mabiar ma ibana. Jadi naeng lonong ma, gabe dijouhon Tuhan, palua ahu. Di naung marhusor fokus ni parnidaanna na tu Jesus i gabe tu galumbang on, disi do ibana naeng lonong. Joujou do tu hita di na mangadopi ragam ni hamaolon di ngolunta on, memang ingkon pangidoanta do asa boi hibul rohanta martuhan, marnida bohina. Molo gabe morok do parnidaanta tu balga ni angka masalah na adong di keluarganta be, disi do hita gabe lam lonong, gabe lam ganggu, lam mabiar mangadopi pardalanan ni ngolunta. Hamuna angka damang dohot dainang, ndang pintor didok Tuhan Jesus mandok habahaba i, so ma ho, inna. Jadi marasing do konteks ni turpukta on dohot Markus di tingki marparau angka sisean i naeng lonong, dung i pintor dibadai ma alogo i. Alai anggo dison asing do versi ni panurat Matius mandok, ndang pintor dipahohom Tuhan Jesus alogo i. Lapatanna, ndang sude angka masalah na taadopi di ngolunta on pintor diambolongkon, dipamago. Alai ditogu Jesus ma muse si Petrus rap dohot sisean i bongot tu parau i. Jadi dung bongot do nasida tu parau i, baru ma so alogo i. Anggo di Markus, pintor dipaso do, pintor dibadai Tuhan Jesus do alogo i. Alai anggo versi Matius on daong. Dung jolo masuk do nasida tu parau i, dung i hohom ma alogo i. Gabe hurajumi tarsongon on ma pangajarion sian Tuhanta tu hita angka amang inang. Molo dung bongot Tuhan Jesus tu parau ni ngolunta, tu keluarganta, tu rumah tangganta, tu keluarganta be, so ma angka alogo na naeng mangalonongkon hita. Boi tenang angka keluarganta, rumah tangganta, rap dohot ianakhon. Agang pe tong di na humaliangsa, sai adong dope tong alogo lubis manang angin sakal, angin sakal sinangkin. Dibahen i hamuna angka damang dohot dainang, manang aha pe pargumulan ni ngolunta, aha pe na maol taadopi di tonga ni ngolu na markeluarga, di angka ulaon atau anak-anak kami, kesulitan apa yang kau hadapi di sekolah, dengan perkuliahan, dalam pekerjaan, dan lain-lain, Tuhan meminta, Tuhan memanggil, agar saat kita menghadapi masalah itu, yang terutama dan terpenting ialah memohon agar Kristus bersama-sama dengan kita melewati apa pun masa-masa suram. Seberat apa pun beban yang menimpa kita, Seterjal apa pun jalan hidup yang kita tempuh, tetapi bersama-sama dengan Tuhan Yesus, kita pasti dapat melaluinya tanpa harus masalah itu pergi untuk selamanya dari kita, tapi masalah itu tidak lagi berkuasa, tidak lagi mampu menghanyutkan kita dalam perjalanan hidup di dunia ini. Dalam bahasa Indonesia, Kidung Jemaat nomor 440 diberikan rumusan daripada penghayatan iman itu di badai topan dunia. Di badai topan dunia, Tuhanlah perlindunganku. Kendati goncang semesta, Tuhanlah perlindunganku. Ya Yesus, gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus, gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Rasul Paulus dalam Roma 8 ayat 31 mengatakan, bila Tuhan di pihak kita, siapakah lawan kita? Sebuah pertanyaan retoris yang tak perlu dijawab sebetulnya. Kalau Tuhan sudah ada di pihak kita, kita pasti dapat tenang dan tidak takut, karena Tuhan tidak pernah membiarkan kita mengarungi kehidupan ini. Secara khusus untuk anak-anak kami yang diberkati lewat pendidikan, boleh menjadi anak-anak yang pintar di sekolah, baik dalam perkuliahan. Tuhan memanggil engkau juga saat ini seperti Amsal 1 ayat 7. Takutlah akan Tuhan. Sebab takut akan Tuhan itulah permulaan pengetahuan. Tetapi orang yang bodoh menghina hikmat dan didikan. Semakin pintar anak-anak Tuhan yang diberkati, semakin takut akan Tuhan. Sehingga tidak ada anak-anak yang pintar dari gereja kita ini yang hanya mengandalkan dirinya, tapi semakin mengandalkan Tuhan dalam hidupmu. Boleh kita renungkan sebentar dulu, ketika bangsa Israel dijajah oleh orang Babel, ada empat orang, orang-orang hebat di situ. Orang-orang pintar, tapi memiliki jati diri yang kuat. Mereka pintar, tapi takut akan Tuhan, dan kepintarannya tidak dapat dibeli oleh kekuasaan. Gampang mengingat namanya. Sekolah SMA, bukan sekolah menengah atas, tapi S-nya Sadrak, M-nya Mesak, A-nya Abednego. Mereka memilih lebih bagus masuk dalam perjuangan melawan singa ketimbang menyembah sujud kepada dewa Baal, termasuk Daniel. Tapi ternyata saat mereka kokoh setia dalam imannya, tidak mau murtad menjual imannya, mereka betul-betul dihantarkan Tuhan kepada jabatan pekerjaan yang jauh lebih tinggi dan terhormat saat itu di negeri orang Babel. Maka kalau 90 orang anak-anak gereja HKBP Medan Sudirman hari ini yang diberkati dengan ilmu yang baik, dengan nilai yang baik. Luar biasa kalau yang 90 orang ini nanti semakin bertambah-tambah, pintar, tapi takut akan Tuhan. Dan kalau kamu nanti sudah menjadi orang, memang orang juga sekarang ya, tapi menjadi orang maksudnya hebat, keren, tapi tetap tidak mau menjual imannya. Minggu yang lalu kita merayakan ulang tahun HKBP Medan Sudirman yang keberapa? 114. Saya menceritakan sejarah gereja kita saat Ompu i I. L. Nommensen berkunjung ke Medan, ketemu dengan ompung tua-tua kita dahulu, diberi empat pesan kepada kita. Pertama, tetaplah beritamu, kabarmu baik-baik. Bukan kabar yang kurang baik. Ini juga termasuk kepada kalian yang 90 orang. Lalu yang kedua, apa pesannya ulang tahun itu? Tetap saling menolong dan membantu. Termasuk nanti kepada mamanya, bapaknya, opungnya, kakak sekolah minggu, saling membantu. Lalu yang ketiga pesannya, tetap hidup dalam doa. Dan keempat, pesan opung kita itu dulu, jangan pernah murtad, meninggalkan imannya. Jadi yang 90 orang ini orang-orang hebat, anak-anak yang keren diberkati Tuhan, tetapi bukan lagi terutama oleh kepintaran, ilmumu dan nilaimu, tapi karena tetap taat dan takut akan Tuhan, sehingga menjadi anak-anak yang diberkati. Semoga ke depan juga tetap menghidupi Amsal 9:10, permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan yang mengenal Yang Maha Kudus adalah pengertian. Dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna, angka amang inang, dijouhon Tuhanta Jesus marhite barita na uli, pos ma roham, unang ho mabiar. Dao ma angka ragam ni biar sian hita, lam sumurung ma pos ni rohanta rap dohot Tuhanta i.